Prezidente Atletizmu ASEAN hasoru malu ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi diskute kona-ba dezenvolvimentu atleta sira iha Timor-Leste. Sesta ne'e, Prezidente Atletizmu ASEAN hasoru malu ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi halo diskusaun oinsá atu dezenvolve atleta sira iha Timor-Leste. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hateten, objetivu husi hasoru malu ne'e oinsá halo preparasaun di'ak ba atleta sira, nune'e ba futuru bele dezenvolve liután setór desportu ne'e. Entaun, ho prezensa prezidente nian ne'e, prezidente Asia Athletic nian ne'e, ami halo diskusaun uitoan sobre oinsá atu dezenvolve modalidade atlétika ne'e di'ak liután iha ita-nia rain. Primeiru maka ita koko ona liuhusi federasoens ita-nian, federasoens atlétika nasionál, oinsá maka atu proativu liután, i koopera hamutuk ho instituisaun Estadu sira, liuliu Ministériu Edukasaun, oinsá maka atu lori atlétika ne'e besik liu ba eskola sira. Tanba ne'e maka prezidente mai ne'e ha'u mós hakarak esplora uitoan husi parte Asia Atlétika ninian ne'e, posibilidade saida maka sira bele kontribui ka bele ajuda dezenvolve atlétika iha ita-nia rain através husi federasoens de atletizmu Timor-Leste nian. I prezidente sira hatudu sira-nia komitmentu ne'ebé maka profundu atu ajuda Timor-Leste. Ajuda ne'e signifika katak oinsá maka haree parte iha apoiu téknika ba federasoens através husi federasoens atlétika. Oinsá maka atu halo formasaun ba treinadór sira, ka mestre sira edukasaun nian, desportu nian, iha eskola. Atu bele iha koñesimentu kle'an, hodi sira bele fó ajuda ba labarik sira ne'ebé maka tertarik ba iha atletizmu. Prezidente Atletizmu ASEAN, Dahalan Muhammad hateten, atu prepara atleta sira ho di'ak, mak ekipa sira tenke servisu hamutuk, nune'e bele dezenvolve área ne'e iha futuru. I think the federation, you know, to work good, you know, they need to have a good teamwork with different agencies, Ministry of Education, Ministry of Sports, especially Ministry of Sports, because they have the responsibility of developing the sport. I'm sure that through the leadership of His Excellency the Minister, I'm sure that the sports will shine more, and especially the federation. I think they will shine because they have proven already that they are capable of bringing good medals, as they have set the first medal for Timor-Leste. Prezidente Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier hateten, iha sorumutu ne'e sira halo diskusaun hamutuk oinsá bele hadi'a di'ak liután atleta sira hodi bá kompete iha rai-liur. Ami hasoru Sua Exelénsia Ministru atu fó partilla malu informasaun kona-ba parte dezenvolvimentu, saida mak durante ne'e sira observa kondisoens Federasaun Atletizmu nian durante ita ukun an to'o agora, oinsá ida dezenvolve hira ona, i agora sira mós halo komparasaun iha hanesan país Southeast Asia nian, ita sei Southeast Asia, atu ita halo integrasaun ba Ázia, rejiaun Sudeste Aziátiku ona. Agora iha buat barak ita sei menus demais, ne'e mak ohin sira fó informasaun ba ita-nia na'i Sua Exelénsia Ministru, i nune'e fó prioridade ba iha preparasaun liuliu mak ida longu prazu maka akordu ho ministru, i agora preparasaun liuliu ba ita-nia treinadór sira, kualidade, kondisoens treinadór, ho totál treinadór sira. Tanba só treinadór sira mak bele halo impaktu rezultadu atleta sira bele sai kondisaun di'ak, i depois planu kona-ba partisipasaun iha eventu rejiaun Sudeste Aziátiku, Aziátiku nian, kalendáriu sira internasionál tenke prenxe, hanesan membrus ba Ázia no World. Atletizmu mak modalidade desportiva ida ne'ebé bazeia ba movimentu naturál sira husi ema nia fíziku. Istória hatudu katak atletizmu mak desportu ne'ebé tuan liu iha mundu, iha kompetisaun sira desportu ida-ne'e fahe ba kategoria prinsipál tolu mak hanesan, halai ou korridas, haksoit, saltos, tifikus no arremesos ou lansamentus. Jacinto Marques, GMN.